çıkan adamlar görüngölü sabaday. Kayda salsa düz getir karga salgan çanaday. Siz akındardın alpısız amin tam tыңдап baskan baladay. Айтышу деген siz менен арылып бүтпөс санадай. Антседаң аракет кылып көрөйүн, ошоң ал күчүм элеңей карабай. Аккан суунун коптусу бай жери да терең жер. Adamdardın çıganı Aykөл Жомарт Кемеңгер. Amantay Elmir ağayım sizlerden talim alam dep gezip geldim meçencer. Canın arga gel albay cadırı bırın tök albay. Oşol jabılıp жүрөт дейін эчендер. Талпынтқан устат болбосо таланттан жалгыз пайда жок. Көр турмуштун айынан көмүп салып өнөрүн көптөр жүрөт айла жок. Bilgenin bарын үйрөткөн жай кептиң ырдай сүйлөткөн. Айтылуу сиздей устаттар аламда дагы айда жок. Жакшысын айтсас терикпейм, жаман жалкоолук кылып серикпейм. Агайым o деген акарат айтып эйге иттейм. Жакшың экени да тилегинен байкалап, кичүүнүн жакшың экени ушинтип жигеринен байкалат. Кыздын бойго жеткени кымыз бир куйса чай сунса да билегинен байкалат. Gelgen жаздай керимселдан илебинен байкалат. Акындын ой деми өскөнүң ай, карачы жүрөгүнөн эй байкалат. Чечен адам сүйлөсө чер жазылган салтанат. Тантык адам сүйлөсө тарпын бир сөздүн чыгарып да табитиңди кайтарат. Ал эми сенин гүлдүү сөзүңдөн изат сезимдерге балтамат. Мактаган кимге жакпасын, мен мардая түштүм кайкалап. Узун бир ой түндүн атырыбай, узун бир ой күндү батырып, чиркин уккун бир келет эй кайталап. Ой жакшы сайма түрүндөй, жаздым бир жыпар гүлүндөй, жаңшаган булбул үнүндөй да, жаш кайыңдын ий бүрүндөй.
Canı dem canışa verdin sen can düyneme bilinbey. Жақшы сөз ей айтса шәкіртің ей, о халқым жашағың келет ой түңілбей. Өчкөн қайра тамбағанда өткөн қайтып келбеген, жалған бұл жашо кем дегенде жазмышқа барбы көмбөгөн. Жаралмағың қайтмағыңда жанду болбой төлбөгөн. Ал емің ақын бір ақын болобу, аманатын өткөндүн даң азыр қыға бербеген. Шәкірттерей өсіп жатқаның ей, шаштырғандай ой асқаны, мен азыр шар құрып жатқан ей өңдөні. Uzun uzun gepтерден оққыңыз келсе қайталап уланта берем қайта бар. Устатым закон сөзіңіз унчукпай қалбайым қайқалап. Сиз дарақ асман тереген серпілген біз шағыңыз. Сиз ағай бағбан Мичурин, biz bolsa mömö bağınız. Orunu takır bilbeniz, bololu em domdarınız. Melt kalt bolu bakındar, minge jetsin sanığız. Tolkutu vay eldi kubansın, oşal tökmödön kurgan ne işarınız. Camgırdağı kusamat жалғыздық жана бубум, жан дүйнөнү уялап. Дилдеги тилге чыгат деп жазыпсыз сырды суялап. Жабыкпаңыз эч качан, жагымсыз жаман нерселер сизди жабышпай өтсүн кыялап. Жамгырдан кийин күн чыгат, жаңырып булбул үн чыгат. Жан жаган ой жердин бетине иянан жарылып чечеге үгүлчү. İzzat ne çıkpayt baykuş жүрөктөн, ne degen neçen gün ötkön. Birinde gödön jarık etse de birinde jürek türetken. Kayran jaştık egerde, kara köz bolso kılıktı da karmağın gelet bilekten. Eberbey mezgil talpınat, ertesele jürök jançılatay. Al turga elesin tappay oy süröttün. Anan Miçürin memmin mömösen, misaldı ayttın ölösen. Kubanam aytkan gevine da kursanttık beret demime. Çıgarmacılık mömösü da çınazık bolso elime.
Oksakta жүрбөй алаксып да, ботсатта жүрсөк эмине. Ой, куур кетип күндөр зарыкпай, кубанып иштеп талыкпай, муну кут кылсын Кудай эй дегине. 15 айдын жарыктыр, 15 болсо караңгы. Кеп сөзгө келтир албайсың, кеп укпаган жаманды. Алар көдөнүңдү кир кылат, кайгыга салып адамды. Кайра тырмашат, карттанып турган жараңды. Кайгы капаңыз жок болсун, биз алалы кайгы санаңды. Анткени устатсыз биздин күзгүбүз шакирттер карап түздөнгөн. Өнөрдүң ырдың адепти өзүңүздөн үйрөнгөн. Жүзүңүздөн нур өңгөн, жүрөгүңүздөн бүрөнгөн. Караныңыз жипаржыт, кадамыңыздан ой житаңкып. Устатым сиз баскан жерден нейи күлөнгөн. Senden da başka talant köp izat, sen öskön kutlu үйüңdө. Abdujapar atаңызda аябагандай зор талант. Ezgile ырдап жүрөктү да, эжекең Нурзат чоң талант. Экинчиң эжең Айзат кызда, саймага түрлө ой салат. Bilgenge to'doy baktın al, birok bilbeymin kantip battın arda, bir uygo mınçaŋı moltalar. Karsa kursa boluşpayda, kalkıma bersin ıntımak. Antkeni örttөгөн oy, bakça kül bolota, kalkım östürgön bakçaң ey kulpura. Ümütün eldin kespeyli, ürkörde eldin tileginde, üyde da sırtta esteyli. Jеңден чыгып эки кол, жакадан чыгып эки башта, жаман жакшы дешпейди. Кереге уктун бек үчүн, келечек мун эл үчүн. Ой, керт баштар үчүн чечпейли. Капчыкаңа колду салардан эй, kalk üçün gelgen tögülüp, kalkım kan menen yaştın ey esteyli. Айтқанын ақын қайыр айтпайт да, ар түрлі айтыш құрабыз. Еміне болса жүректі, эфирге келіп сунабыз.